Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Mou ʻā pē ʻo leʻo. Potu folofola, Maʻake vahe 13, veesi 35 ki he 34. Ko ia, mou leʻo, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe ʻe hoko fakakū mai ʻa e ʻEiki ʻo e ʻapi, pe efiafi, pe tuʻuapō, pe ʻi he ʻuʻua ʻa e moa, pe hengihengi. Naʻa haʻu fakafokifā pē ia, ʻo ne ʻilo kimoutolu ʻoku mou mohe. Pea ko e meʻa ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ou tala ki he kakai kotoa pē: Mou leʻo. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei mo ʻaloʻofa, fakafetaʻi e maʻu ʻaho lelei maʻaku, ʻaho tāpuaki eni he ʻoku ou ʻilo fakapapau ʻoku ta feʻao maʻu pē mo koe Sīsū. Teʻeki ai ke u ongoʻi ha ʻaho kuo ke liʻaki ai au, kae fakafetaʻi Sīsū, ta ō maʻu pē mo koe ke u iku ai ki he moʻui taʻengata. ʻOfongi au ʻe hoʻo folofola he ʻaho ni, fekauʻaki mo hoʻo folofola tonu ki he pau ke ke toe foki mai ke fakamaau ʻa e māmani ko eni. Pea ʻoku ke uki au ki he mahuʻinga ʻo ʻeku ʻā pē mo leʻo, he ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻa e ʻaho mo e houa. Sīsū, ko e ʻuhinga ia ʻeku kole maʻu pē kiate koe, ke ta ō maʻu pē he ʻaho kotoa pē, ko ʻeku teuteu ia ki ha ʻaho te ke toe foki mai. ʻEiki, ngaohi ʻeku moʻui ke u mateuteu he ʻaho kotoa pē, he kuo ofi hoʻo foki mai. Fakapapauʻi ai ʻeku moʻui ʻoku ou tui ai pē ki hoʻo pekia mo hoʻo toetuʻu, kau ʻinasi ʻi he moʻui ʻoku taʻengata. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. ʻOku talanoa ʻetau folofola ʻo e ʻaho ni ki he mahuʻinga ʻo e ʻā pē mo leʻo, he kuo ofi ʻa e hoko mai ʻa e fakamaau. Fakatokangaʻi ange ʻoku toe pē palōfisai ʻe taha ʻi he Tohi Tapu ke fakakakato. ʻIo, ko e ʻaho ia ʻo e fakamaau. Ko e ʻaho ia naʻe folofola tonu pē ʻe Sīsū, te u ʻalu atu ʻo teu ha ʻapi, pea te u toe foki mai ke maʻu ʻa kimoutolu maʻaku. ʻIo, ʻoku fononga ʻa e māmani ko eni ki he ʻaho ko ia. ʻA eni ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola, ʻoku ʻikai ʻilo ha taha ʻa e ʻaho pe ko e houa. Ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo ke fai, ko e ʻā pē mo leʻo, he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ʻe hoko hengihengi mai, pe hoʻatā, pe efiafi, pe tuʻuapō. Kau fehuʻi atu kiate koe ʻoku ke fanongo mai, ʻoku ke ʻā pē mo leʻo? Kuo ke mateuteu ki he taimi ʻe toe foki mai ai ʻa e Fānautama ʻa Tangata? ʻOku fēfē hoʻo tauhi hoʻo vā pea mo e ʻOtua he taimi ni? Pea ko e fehuʻi mahuʻinga taha, kuo ke tali ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui? ʻOku ou poleʻi koe he ʻaho ni, tali ʻa Sīsū ki ho loto. Lau maʻu pē hoʻo folofola, pea ke lotu ʻi he faingamālie kotoa pē ʻoku ke maʻu. ʻIo, ko hoʻo ʻā ia mo leʻo ki he ʻaho ʻe toe foki mai ai ʻa e ʻEiki, ke maʻu kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOua toe fakamoleki hotau taimi ha toe meʻa, ka tau ʻā pē mo leʻo. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined us, subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry to the youth and young couples. Thank you and God bless.